egati jabarai kwa sababu watane kurwase county ya Kisii abanye katabna Kisii County Development Focus nigo bamuchire omugavana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati asikali bagoteba habuna nigo asonaniri ekiama gya ODM ase etaro yomo omwasiri omukoro omusike Dr. Fred Matiang'i bakwana chinga kiechyo nigo banyaka bakwana kyabuna barabo nigo bale mamincha yekiama gya ODM na nigo gose nigo kuboli kwabo kole banyara kwa abakwatana na omusike Fred Matiang'i kurwase ekiama gya ODM ndugi atoleta kanene na mangana abayichuma ntubuna abagusi ntoigwete biya sana ekiagara abagusi basokire omwana waboko ku Fred Okengo Matiang'i koriyo president na toko mwakero oyo minto honorable enaku ondari oyo orenga monaintwe agakaribisa abageni gusia akachakira koru wo mwaka Matiang'i nka gocha mpaka stadium kubwa mono ntwa abagusi ntugi atoretire noko tebya abagusi mbaraiki tutagete batura ase ekiama kyomugaka Fred Okengo Matiang'i number 1 tutatu muntu kuguri chat mama monyonka yakera oteneni naintwe oire oyo minto Fred esiva gusi na isko ya gusi number 2 tutagete oyo minto nyaribo yakora nero teni rama naintwe obeye naintwe na hene no ari kiamekyo kyagusiye kuroku upa na chubiri amanganande n'abarayibanda bo kuryo obujumbe n'abarabajumbe bali barenga naintwe lakini obana mangana yo kogenda Mansai watorete statement ngao gusiye ngima tigangirore na kwanire severally and I want to repeat it today gusiye kendo eko godia mukeyo keriya kwete kare however is there wait ochorenga yoto osokerigo one tirisate gutoko osokerigo intwa gusia amangana gukwano ona ya Fred Okengo Matiang'i tokuna gusabirira ebira gusakubinde bitoye chikura igona ari gotebya abantu baminto abe plus oriyo kuna gukwana nga Matiang'i ataso dio TM takuira kura sigaganya na mangana ODM gusi ebe nande na igwa goteba nga chiko nga bantu monto tayo chiko bwate kura nga go chiko seri ukorugusia na ndo yago seri